Arnam labangso apirthe kapinchong ko-an ne alon kedo, inglong arlok langroi langjeng, puthek puso Arnam si pinchong. Arnam si bap bi arong kevang athengpi thengphrang, ason ason lapen athe kapathe lapen aklim kevang athesere arong ahei arong pavanglo, arong tinta ajat kaprek kaprek pinchonglo, Arnam la theklongsi mesen pusi pulo. Lapen Arnam marat mareng api pinchongthulo, kapangreng api lapen keklimjam amarat api akethe lapen akebi ahei pinchonglo, lang along kedo api le ejat, inglong along kedo api le ejat pinchonglo. Arnam lata theklongsi mesen pusi pulo. La kadokave pinchongdet pen Arnam atum mathathulo. La kadokave kapinchongtang an amar komat aphansi kapachephemphuji. Lasi Arnam atum chingvailo, kecheng angdengpi 1 angdengso 26 along pulo. Itum arje atengthot monit pinchonglonang, itum asonthot lapen latum talo alang a-ok aputhak lapen kangjar avo atum aputhak lapen pi atum aputhak lapen pirthe adang aputhak lapen pirthe athak keklimjam kebi kethe an aputhak latum papangrilonang. Lasi dak munthi damtha, Arnam ko-an monit aphan kachinghon. Kadokave kapinchongtang an angbong pen Arnam monit aphansi kapangriji ajakong pilo. Arnam kapinchong amar dopik, ilitum lakha un-e. Arnam sining lapen pirthe pinchonglo, lapen pirthe athak ajat ajat amar bilo, lasonthotsi sining angsong ta bilo. Bonta Arnam ke amethang kapangriji aphan le kapinchong kali, pima Arnam aphan ke lahei nangne, pima Arnam ke kavedet amar ta kapinchong thek abang. Arnam kapinchong amar an ke aphrang ke ave, bonta Arnam pinchonglo, lasi Arnam ke lahei amar ke nangne. Bonta ilitum aphansi ipinchong pilo, kadokave aputhak kapangriji aphan. Pima Arnam ke amethang arje asonthotsi monit aphan pinchonglo, lapen kapinchong an angbong pen monit aphan helo Arnam ke kachinghonnei. Lasi monit aphan ke kamatha ajakong, kapangri ajakong, kachini ajakong an Arnam pilo. La kapinchong an angbong pen Arnam ke monit aphansi aning chethelo. Lasi kapinchong an amar aphan kapangriji ajakong anta pidetlo. Bonta monit atum Arnam aphan aning pachethe naklo. Monit pen ajok Arnam laso pirthe aphan pavir nangkoklo. Pima monit atum Arnam ahukum patepekdetlo. Arnam ahukum kapatepek pen ajok pap nangklanglo. Lasi dak Rom angdengpi 5 angdengso 12 along toklo. Inut amonit pen apot pap pirthe athak vanglo, lapen alangli papsi kithi vanlo, labangso apot kadokave amonit ta kithi nangji a-ot pulo. Pima kadokave amonit ta pap klemlo. Lasi Arnam kapinchong cheng amonit Adam lapen Hawa atum helo, pirthe athak pap keklem cheng atumlo. Alanglitum pen ajok pirthe athak pap vanglo, laso pap pen ajok pirthe ejimlo. Anke pirthe athak pran karmut, ron mei, kachelang un-e, kachelang selet, motor kachebi, kumlin kardom thap, mek langno lapen aning kehang alingsi klemlo. Arnam aphan ri vangvedetlo, bonta aning kehang alingsi klemlo. Monit atum Arnam aning padukpiklo, pima monit atum pap keklemjisi aning hangronglo. Lasi dak kecheng angdengpi 6 angdengso 5 along pulo, pirthe athak monit akun langnopiklo, Arnam la theklonglo, lapen latum aning kamatha asontin ta khei-no saide. Kecheng angdengpi 6 angdengso 6, dak Arnam puthulo, lapen pirthe athak Hemphu monit kapinchong apot alangli aning chi-oilo, lapen la alangliphan aning paduk. Monit atum Arnam aphan ri vangvedetlo, lasi Arnam monit kapinchong apot aning chi-oilo. Lasi Noah arni Arnam laso pirthe pavirdetlo. Pima Arnam monit kapinchong apot aning chi-oilo. Pima monit atum Arnam aphan aning paduklo. Kecheng angdengpi 6 angdengso 7 along Arnam pulo, ne kapinchong amonit aphan pirthe athak pen ne pavirdetpo. Pi lapen keklim api an lapen kangjar avo ahei anta pavir-etpo pusi Arnam pulo. Pima Arnam lahei kapinchong apot aning chi-oilo. Kopi apotsi Arnam aning kachi-oilo, munthi damtha. Pima monit atum Arnam aphan ri vangvedetlo. Amethang ari pen kethipchot akumlin aphansi Arnam hokronglo, lapen Arnam kethan alam arju vangvedetlo. Aning kehang alingsi klemronglo, baisa kathirthe akam, Arnam aning kedokde akam anke klemlaplo. Arnam aphan ke thangta kalidet asonsi pinchongdetlo, inutta Arnam aphan karju abang avedetlo. Lasi Arnam monit kapinchong apot aning chi-oilak. Bonta la-an amonit angbong pen Arnam Noah aphan aning doklo, pima Noah inutnat Arnam aphan kiri abang lapen alam karju abang. Lasi Arnam Noah aphan pulo, kecheng angdeng 6 angdeng 13 along, ne kadokave ok an paviretpo pusi mathathiplo, athema latum pen ajok pirthe hingnodaklo pusi Arnam pulo. Bonta Noah aphan Arnam pulo, kecheng angdeng 6 angdeng 14. Thengjangthu pu akapat pen telong ihum kimnon, lapen telong ingdeng hini binon, lapen la athak alkatra binon pusi Arnam pulo. Lasi Noah telong kekimji aphan chesiklo, bonta inutvet ke un-e pusi keklemrap ari chirilo, bonta inutta cherapdundedet. Lapen Noah aphan ke ingnik choironglo. Kopusi lang avepin le nangke telong kekimlo ma pusi ingnik choilo. Bonta Noah ke halatum alam arjuje, pima Arnam si nephan nangpakimtoilo apot Arnam ke ahokpet abang chobeibe pu alang chini pame lapen kroi pame. Lasi Noah halatum aphan ta thanbomlo, bonta inutta karju abang avedetlo, karjuji kali ingnik choisi pinrem rong. Noah telong kekim isek ta thanponbomlo, bonta arju vangve, lam marek ta tinte. Aphu ave, aphu thaino pusi matha ronglo. Halatum ke pirthe akam arong aje aphansi apor padam ronglo, Noah alam ke matha kranglo. Bonta Noah atum hem isi si telong kimhurlo. Monit atum Noah alam arjuje lapen ingnik choironglo. Halatum thangta mathathesi pirthe arong aje pen aning arong chipihurlo. Kangri kangkrang baisa pran karmu pensi plengsetlo. Halatum Noah kethan alam ke mathathesi akaprek kaprek alamsi chethan ronglo. Noah telong kekim patangdet pen alangli rong damsi halatum aphan hanglo. Telong arlo vangnon, bonta halatum dun vangvedetlo. Kedunji kali ingnik choironglo lapen pinrem ronglo. Thangta Noah kethan alam ardi pi vangvedetlo, akaprek kaprek alamsi chethan huronglo. Lasi Noah marat mareng api aphansi telong arlo ponronglo. Monit atum inutta dun vangvedetlo. Anke arve jo 40 ni 40 janglo. Ansi Noah telong arlo lutdamlo. Lapen asopo atum Shem, Ham, Japhet. Lapen Noah apiso, lapen alangli sopo atum apiso pen telong arlo lutdamlo. Lapen ajatin api, kapangreng api halatum ponlo. Longle athak keklim api ajatin, vo ajatin, ichor ichor achethe kevangphun api an, api alo ponlo, lapen telong arlo lutdet pen Arnam telong anghap ingkirdunhetlo. Anke jo 40 ni 40 arve janglo. Anke pirthe lang kanglu pangchenglo. Anke lang kehibongsi Noah telong panglanglo, lapen pirthe athak inglang panglo. Halaso ahut monit atum kachepajokji aphan inglong bithe bitha arludamlo, bonta baduta chepajok un-edetlo. Mathadamtha, halaso ahut monit atum kopilo kamathaji? Halaso ahut monit atum pirthe aphan mathathelo, aning arong kachepiji aphan mathathelo, pirthe akhi, pirthe akam aphan ta mathathelo. Halaso ahut monit atum kamathaji ke, ne Noah alam arju asonte, ne jokdunji apotlo pusi mathaji. Bonta inghap ikirhet aphi ke lutdun longledetlo. Anuttin ta apran kachepajokji aphansi chebor-i hurlo, bonta baduta chepajok un-edetlo. pima Arnam aning kithi pen baduta chepajokje. Halaso ahut akesung matha nangtha, penang amonit atum ke Noah aphan pulo, Noah ning jinso tha, nesomar bi ekhak lang, telong inghap nang ingpu tha. Monit atum Noah aphan hangjolo, lapen penang atum pulo, nepiso ke oso amahang kapathek chitokdoklo, ning jinso tha. Lapen penang atum puthulo, nephan le nang ingpupe seta nesomar aphan ke ning ingpupi tha. Noah nesomar aphan ning jinso tha pusi monit atum hangjolo. Bonta Noah pulo, non ke kangpuji apor avelo, aphrang pen ne nangtum aphan nangthanbomlo. Bonta nangtum arjujedetlo. Lasi non ke ne nangtum aphan nangpajok un-elo pusi Noah puji. Lasi non a-ove ta Noah arni ahut asonsi plangji. Lasi non ke ilitum ke hala kekroi thekthe atum ason ke cheplangdun nangnelo. Pima Jisu pulo, dak Matthew angdengpi 24 angdengso 37 pen 39 along. Noah arni ahut asonthotsi, lason thakthaksi Monit asopo kevang ahut plangji, pima Langthepi vangve ako pen ha Noah telongpi kelutdam arni anta, halatum kecho kejun, piso ke-en lapen penan kedo akamsi klembomlang, lapen Langthepi vangsi halatum do-an aphan kepondet ahut anta, halatum kachinine asonthotsi, lason thakthaksi Monit asopo kevang ahut ta plangji. Lasi Jisu ilitum aphan thanmeklo, lasi ilitumsi chongvai nangpo, kroijima mate kroikre ma. Jisu ke monit atum aphan kadokave alam anta nangthanlamlo, lasi monit atum kemanghu athai avelo. Noah arni ahut seta Noah kadokave alam thanlaplo, bonta monit atum arjujedetlo, karjuje ajoinesi vir nangkoklo, arju asonte virvedetji aponlo, lasi Noah arni langdamlote monit atum Noah hem isi pen anparke inut ta rengredetlo, angton virlaplo. Lasi non laso pirthe langdamlote Noah arni ahut asonsi plangdetlo. Monit atum Arnam alam arjuje, aning kehang alingsi klemlo, Arnam aphan vi vangve. Pirthe akam aphansi apor chepadam ronglo, lapen amethang aning kehang akamsi klem ronglo, Arnam aphan ke tingne laplo. Lapen Arnam akam alam aphan ke apor chipi vangve, bonta pirthe akam aphan ke apor do. Arnam alam alun pen ke aning cheparong vangve, bonta pirthe alam alun pensi aning cheparong hurji. Karjong aning kehang akam ke klem tungte, bonta ok aning kehang akamsi klemji. Lasi Noah arni asonsi non ta laso pirthe aphan Arnam ingsaiji. Lasi dak Than Pare angdengpi 12 angdengso 14 along pulo, ili keklem ason an Arnam ingsaiji, keme tame, kaheno tame, keklemjoi akam anta Arnam ingsaiji. Bonta Arnam ilitum aphan kapavirdetji aphan aning anghe. Lasi ilitum kevirvedetji aphan Arnam ilitum aphan telong nangkimpilo. Laso atelong ke Jisu helo. Dak John 3:16 along Jisu pulo, pima Arnam pirthe aphan lapu-an akanghon, Sopo aphan kekroi atum an baduta kevirvedetji, bonta kejut un-e achethe kelongji aphan alangli amethang Sopo puipumpet ta chipidetlo. Pima pirthe aphan ingsaisi ado kapadoji aphansi Arnam amethang Sopo aphan nangkoilo lapu kali, bonta Sopo pen ajok pirthe kejok kelongji aphansi amethang Sopo aphan nangkoilo. Jisu aphan kekroi abang aling aphan ke ado padode, bonta kekroikre abang aling aphan ke ado padoji, pima alangli Arnam asopo puipumpet aphan kroikrelo. Arnam ke monit aphan ke pavir ingtungte, lasi alang sopo puipumpet ta monit aphan nangchipidetlo. Bonta monit atum aning chirui ingtungte, kroi ingtungte, lasi Arnam monit atum aphan ingsai nangkoklo. Kangsai athe lahelo. Kathe-ang binong pirthe athak vanlo, bonta monit atum labangso akathe-ang aning dokdesi akangtingsi aning dokronglo, pima halatum akam heihei ke hinodak apotlo. Pima akhei no akam heihei keklem abang ke kathe-ang ke aning dokde, lapen hijim-o. Lapen kathe-ang adung ta vangvedetji, pima alangli keklem akhei no akam heihei keklangdakji aphan alangli aning hanghe. Bonta ahok keklem abang aling ke Arnam aphan kroisi amethang keklem akam keklangdakji aphan alangli akathe-ang adung vangji. Lasi khei no keklem atum ke Jisu aphan ke aning dokde lapen alam ta arjuje. Jisu helo kathe-ang. Dak birta keme John angdengpi 1 lapen angdengso 4 lapen 5 along pulo. Kapinchongtang an lam pensi chethe longlo. Lapen labangso chethe ke monit atum akathe-anglo. Kathe-ang kangting angbong turdanglo. Lapen kangting laphan kaita hai un-edetlo. Lasi Jisu aphan aning kedokde, alam kaduje atum an ke kathe-ang aphansi aning kedokdelo, lapen kathe-ang aning kedokde atum aphan an ke ingsaidetpo. Dak birta keme John angdengpi 14 lapen angdengso 6 along Jisu pulo, ne helo tovar, ahok lapen chethe, ne pen pete baduta Po along dam un-e. Lasi Jisu pen pete baduta jok un-e, Jisu ke Noah telong asonlo. Lasi Arnam ke ilitum aphan telong nangkebi-etlo. Lasi arlo lutdunji ma mate lutdunde ma lake ilitum si chongvai nangpo. Lasi Arnam nangpachongvai toilo, lutdunlote nangjokpo, bonta lutdunde te virdetpo. Arnam ke monit atum aphan ke chinghon-o, lasi pavir tungte, bonta Arnam ke pap aphan ke hijimpik, lasi pap kapavirji si Jisu aphan nangtoilo. Lasi Noah akai ahut ta Arnam ke pavir tungte, lasi telong pachikim toilo. Bonta Noah hem isivet anpar ke baduta kroi vangvedetlo lapen arju vangvedetlo. Lasi non ave ta monit atum lason thakthaksi plangdetlo. Ilitum kejokji aphan Arnam amethang asopo nangchipidetlo, bonta monit atum kroi tungte lapen denging tungte. Lasi Arnam alam kaduje lapen kekroikre atum an ke virlappo. Arnam ke kachesikji apor nangpilo. Bonta ilitum chesikse kroikre pulote, Noah arni Noah alam karjuje kekroikre atum asonsi virlappo. Halatum ta Arnam alam arju asonte, kroi asonte, jokdunji apotlo. Lasi non ave atum ta jongsi Arnam alam arjuje kroikre pulote virlapji, pima Arnam non ave amonit atum aphan ta kachesikji apor nangpilo, lapen telong ta nangkimpi-etlo. Laso telong ke Jisu helo. Lasi Arnam nangkekimpi atelong arlo lutdunji ma mate lutdunde ma, lake ilitumsi chongvai nangji. Lutdunlote jokdunpo, bonta lutdunde pulote virdundetpo. Lasi matha parsikha. Mo inghap ingkirdetlote lutdun longlelo. Lasi non apor kedo ahutsi lutdun serak nangji. Matha krang nangnelo, Arnam alam anta chekokbomlo, lasi chesik ding pensi kedo nangji aporlo. Hala Noah arni ahut Arnam alam karjuje kekroikre atum ason ke cheplangdun nangnelo. Lasi Khristo aphan kekroirap atum, ilitum aphan ke Jisu nangthanlaplo, ilitum ke hala kekroikre lang atum ason ke klemdun nangnelo. Lasi Jisu pulo, Matthew angdengpi 24 angdengso 42 along, no pang-ar pen le donon, pima kolobangso arnisi nangtum ahemphu kevangji, lake nanglitum chinine. La apotsi nangtum ta chesik-et le donon, pima vangveji langbon pu nangtum kamatha ahutsi Monit Asopo vangji. 1 Thessalonica angdengpi 5 angdengso 5, 6 along ta pulo. Nanglitum ke kadokave ta kathe-ang lapen anerlo asomarlo, ilitum ke ajo mate akangting amonit atum kalilo. Lahelo ili ke hala akaprek atum ason ke imek jangklip nangnelo, bonta imek lapen inut kachepang-ar kamatha karsik pen le dolonang. Kosonlo ilitum kachesik nangji, lake Jisu ilitum aphan nangthan laplo. Lasi Rom angdengpi 8 angdengso 13 lapen 14 along pulo. Pima nanglitum ok aning kehang ateng le dothak lote nanglitum thikoiji. Bonta nanglitum karjong pen ajok ok akam an pathikoi lote nanglitum rengji. Pima Arnam akarjong kejapon long atum an ke Arnam asomar lo. Lasi dak pulo, nanglitum ok aning kehang akam klem lote thikoiji, bonta karjong keja ateng pen dolote nanglitum rengji. Tangte karjong keja ateng pen kosonlo kedopo pulote dak langdamnon. Galatia angdengpi 5 angdengso 22 pen 26 along pulo. Karjong athe ke lahelo, kanghon, ning arong, ning kangsam, ning keding, ning keme, keme a-ot, kekroi hirklong athe, kachepabihek, ning kacheber heihei helo. Khristo Jisu amonit atum an ke amethang akar-i lapen aning kehang akam pen ok aning kehang an thengparpan athak pathilot tanglo. Ilitum jongsi karjong pen renglo tangte, ilitum karjong akeja ateng le kengkam chejor lonang, ili chipindak nangnelo, kaita lahin lahin aphan bek nangnelo, lahin lahin aphan lang-e nangnelo. Lasi ilitum Jisu aphan kekroi atum an ke ok akeja ateng ke klem longlelo, bonta karjong keja ateng pensi dothak nangji. Pima Jisu aphan kekroi atum an ke Arnam asomar lo, 1 John angdengpi 5 1 along pulo. Lasi ilitum ke hala Noah arni ahut Arnam aphan kekroikre atum ason ke dothak nangnelo, pima ilitum ke Arnam kangjinso kelongtang atum lo. Lasi dak 2 Korinth angdengpi 6 angdengso 1, 2 along pulo. Nanglitum Arnam akangjinso dek jongjong chotri, mathanon Arnam akangjinso kedeng nangji ahut non helo, kejok kelong nangji arni pini helo. Lasi Arnam akangjinso arni kejok arni ke non helo, mo puke mathari, mo apor damjui aphi ke ale avelo. Lasi matha krang pen ke dothak nangnelo, kamatha karsik pen le dolonang. Lasi dak Ephesus angdengpi 5 angdengso 15 pen 20 along pulo. Nanglitum kosonsi kengkam chejor pen dothaklo ma, lale chelang pamenon. Kilu atum ason kali, bonta kere atum ason le dothaknon. Nanglitum asoi keme kelong aling kam keme klemnon, pima non akai ke hinodak. Nanglitum chepaluri, bonta Hemphu aning kehang kopima lale kachiniji aphan bor-inon. Nanglitum hor ingriri lake akhat kave abang nangpaplang chot, bonta la alar nanglitum karjong chepaplengsetnon. Hastro alun, dhorom alun, lapen karjong alun heihei pen le lahin lahin chingkinon. Chethannon, nanglitum aning aklong pen, lun lapen ati-ot kajume pen le Hemphu aphan ro arjunon, ajat akam alam tame kaiketa Hemphu Jisu Khristo amen pen Po Arnam aphan kero pinon. Lasi ilitum non kilu atum asonsi doji ma mate kere atum ason ma, lake ilitumsi chongvai nangpo. Jisu ilitum aphan ehambomlo, nelong vangnon pu. Bonta non akai amonit atum ta Noah arni amonit atum asonsi cheplangdetlo. Jisu ke Noah telong ason thakthaklo, Jisu ahukum kekroi atum an ke kejok longji. Ilitum ke manghu nangnelo, matha krang nangnelo, kamatha karsik pen le dolonang. Lapen kachesik ding pen le dolonang. Pima Jisu aphan kekroi atum an ke Arnam asomar lo. Lasi Jisu a-ot adur le chipindeng lonang. Pima Jisu pulo, nangtum nelong pen charlinon. Pirthe amonit atum ason kali, bonta Jisu ason le charlidun lonang. Lasi Khristo aphan kekroi rap atum, non helo kachesik nangji apor lo. Lasi chesik ding pen le dolonang. Lasi pini ke neli nanglitum pen la-ansi chethan nangchotlo. Kethan lapen karju atum aputhak Arnam ahirjume akangjinso kaike pedover nang. Amen.